Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yom, los yog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej sawv daws uas nej koom kuv ntawm saib lom zem no mus rau tom uas Hmoob Story thiab qhov txhia qhov chaw yom, es kuv rau Facebook qhov txhia qhov chaw uas yog muaj kuv nyob rau hauv na yom, es nej koom kuv na. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na mog, es hnub no nej los rau ntawm no kuv kuj rov qab los koom nej rau ntawm saib lom zem no, tab sis kuv ho muaj kuv ib tug sponsor ntawm no thiab, es nej ho mus txhawb nqa kuv tus sponsor no yog tias nws muaj qhov uas pab tau rau nej na. Ntawm no nws yog Lily Yaj, nws yog ib tug niam tsev uas no kawm tawm los yog tias muaj license los mus zuaj tib neeg. Dhau mus li ntawd lawm nws tseem yog ib tug niam tsev uas paub txog, pauv cov number xov tooj muaj hmoo rau nej. Es yog hais tias nej muaj ib tug txij tug nkawm es zoo nkaus kev sib hlub zoo nkaus tsis raws qhov xav lawm no ces nej ho xav pauv nej tus lej xov tooj kom nej daim ntawv txij ntawv nkawm sib haum no los hu rau tus niam tsev no. Tej me tub me nyuam ho tsis mloog lus es tawv tawv ncauj es xav pauv lej xov tooj rau kom me nyuam mloog lus no los hu rau tus niam tsev ntawm no, nws xov tooj yog 559 249 145. Es no nrog nws tham seb puas muaj tej yam dab tsi nws pab tau nej na. Ces kuv yuav los rau kuv zaj ntawm no yom, zaj ntawm no nws hais tias nyob rau thaum xyoo 1998, kuv tus txiv tau los txog lub teb chaws Los Tsuas. Nws los txog nws yeej tsis hais dab tsi rau kuv, nws los txog lub sij hawm ntawd ces nws lub hnub nyoog muaj 40 lub xyoo txwm txwm. Yog li ntawd nws kuj hais tias nws tus niam kuj tau tag sim neej lawm, ces zaum no nws los ces nws yuav los nrhiav ib tug niam tsev. Yog li ntawd qhov tseeb tiag kuv kuj tsis paub txog nws zaj dab neeg ntawm nws thiab nws tus niam ua ntej, hais tias nkawd txoj kev sib cog lus yog dab tsi. Ces peb kuj los mus sib tham ces nws thiab wb kuj los mus sib nyiam. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tseem yau, kuv kuj tseem qhuav loj hlob tiav hluas nkauj. Kuv kuj tau lees rau nws hais tias ua li ntawd kuv yeej txaus siab yuav nws tuaj nrog nws nyob. Wb thiaj tau los mus sib qhaib ntawm txoj kab li kev cai Hmoob. Thaum wb sib qhaib tag lawm ces kuv niam kuv txiv tsis tso cai nws coj kuv mus nrog nws tsev neeg nyob, es cia kuv nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob, es muaj dab tsi no los peb mam li no uas sib nug moo xwb, ces rau qhov nws yuav los tsev lawm. Ces nws kuj yeem thiab ces kuv kuj nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob. Ces lub sij hawm ntawd nws ua ntaub ntawv rau kuv xyoo 98 los mus txog ntua rau xyoo 2001 mam li tau kuv tuaj. Nws ua ntaub ntawv ntev tshaj plaws li mam tau kuv tuaj, ces thaum kuv tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, ces no nws cov tub cov nyab mas lawv yeej tab tom sib yuav zom zwb zaws, cov ntxhais cov vauv los tab tom sib yuav zom zwb zaws, tib co tseem hluas hluas xwb. Ces kuv tuaj txog ces nws lawv lub tsev ces no uas lawv muaj ob txwm tub nyab rau lub sij hawm ntawd, ho cov ntxhais vauv ces muaj ib txwm, ces tseem tshuav peb tug tsis tau muaj neej thiab. Ces thaum kuv tuaj txog ces kuv kuj tsis paub txog dab tsi ces lawv kuj muab wb los mus lwm qaib ntawm qhov rooj. Ces nws lawv ib tug yawg laus laus kawg nkaus lawm kuj tsis pom kev zoo lawm. Lub sij hawm ntawd ces nws txawm thau tau hauv nws hnab ris los hais rau kuv tus txiv hais tias, me tub, hnub no koj tau koj tus nyab tuaj nrog koj ua neej lawm, mas kuv xav kom neb ua ib thaj neeb sai li sai tau na mog. Muaj muaj pob ntoo, tej pob ntoo no nyob ze ze koj. Zaum no tau nyab los lawm ces neb daws neb lub npe tshiab os no na. Ces kuv tsuas xav hais tias pob ntoo ces yeej paub tias nws pais ib tug niam lawm ces yuav tsum muaj pob ntoo, tab sis kuv tsis paub qhov ntau tshaj qhov ntawd. Ces ua cas hmo ntawd kuv tuaj txog, ces kuv tsis tau paub dab tsi kiag li ces nws tus tub nyab nkawd mas nkawd tau muaj ib tug me nyuam ntshe muaj li peb lub hlis rau lub sij hawm ntawd. Ces no nyab txawm hais rau kuv hais tias, niam, tag kis kuv mus hauj lwm sim ib lawm ntxov, es koj tus tub los kawm ntawv thiab, es koj nyuam qhuav tuaj txog ces koj tsis tau ua dab tsi ces tag kis koj kuj zov kuv tus me ab es kuv thiaj tsis laib xa rau kuv niam nkawd os yom. Thaum ntawd yus tseem hluas hluas yus tsis paub dab tsi li yus cia li teb nws tias, neb pais neb mas es muab rau kuv zov es kuv puas txawj zov nyab. Kuv tseem hluas hluas, kuv tseem hluas tshaj nws tus nyab ntawd ces nyab hais tias, niam, es kuv mam qhia koj. Ces nyob rau ntawm hmo ntawd ces nyab txawm qhia kuv hais tias, yog nws daim pawm ntub lawm kom kuv muab cov pawm zoo li cas los kuv tov cov mis, thaum ntawd mas nyab lawv muab cov mis ua cov mis kua na, es kom kuv muab tho hauv lub kua poom ntawd coj los mus tso li no rau tus me nyuam noj. Ces kuv txawm hais tias ua li. Ces kuv tus txiv mas nws ua hauj lwm siv ob, nws hauj lwm siv ob ces no uas nws ho pais pib ntxov ntxov 2 moos kiag xwb nws twb pib lawm ces 1 moos xwb nws yuav tsum pais hauv tsev pais lawm. Ces nyab tus me nyuam ces nyab ib txwm xa rau nyab niam tais no na, ces nyab nyuam qhuav rov qab mus hauj lwm tsis ntev ces nyab qhia kuv cov hauj lwm no tag ces kuv txawm tias ua ntawd mas koj txiv twb, wb nyuam qhuav los koj txiv twb tsis tau mus hauj lwm thiab ces nyab koj txiv tseem pab laib kuv ob peb hnub nyab, nyaj kuv yuav paub thiab. Ces kuv tus txiv txawm teb kuv hais tias koj niam, kuv tsis muaj vacation lawm es tag kis xwb kuv twb pib hauj lwm los. Ces hmo ntawd ces nyab qhia kuv tag ces nyab txawm muab tus me nyuam coj puag pw lawm. Nyab muab tus me nyuam puag pw lawm ces nyab txawm caw ib lub niag uas no Meskas caw caw hais tias me nyuam quaj es zoo li cas ces nyab muab tso rau ntawm lub thoob TV ces nyab txawm hais rau kuv tias niam, tag kis kuv mus hauj lwm lawm es nws no uas nyob nws tom txaj es no me ab pw me ab tom txaj es koj ua ib pliag no ces yog hais tias nws quaj ces koj mus tsawm. Ces kuv txawm hais tias ua li mas. Es txiv nej saib TV no ces nej saib no, twg nws quaj ces lub no nrov nrov ces nws quaj quaj ces koj pais tsawm nws los na. Tias ua li. Tshiab tshiab kawg nkaus li ces sawv los txog ces nyab mus hauj lwm lawm. Ces 5 moos tawm xwb ces nyab twb mus los ces 6 moos nyab pib hauj lwm ces ua cas wb txawm tsis tsaug zog lawm lauj. Ces kuv txawm sawv los, sawv los ces nws txawm hais rau kuv tias los es kuv tso no uas cov movie no rau koj saib. Thaum lub sij hawm ntawd mas lawv tsuas muaj cov kab xev uas tej daim loj loj es luaj nkaus ib xib ntawd na, los kuv tso cov movie no wb saib rau koj saib koj nyuam qhuav tuaj. Cas nws nyuam qhuav tso ces ua cas kuv txawm hnov ua cas lub suab me nyuam quaj quaj lawm ntawm uas lub nyab caw caw. Ces kuv txawm hais rau nws tias o, me ab quaj quaj lawm, kuv mus nqa me ab tso. Kuv txawm tiab li mus txog ntua saud ua cas tus me nyuam tseem tsaug tsaug zog. Ces kuv txawm xav zoj tias ab, ntshe rov qab tsaug zog ho, ntshe nti tsaug zog lawm. Ces kuv txawm rov qab khiav rov qab los txog ntua rau ntawm hoob nyob ces nws txawm hais tias ua cas tsis nqa ab los na? Nws twb pw xyov cas nws ho rov qab tsaug tsaug zog. Tsaug zog li cas na, koj mus lawm xwb quaj nrov li nrov ne, es koj los txog no tseem quaj ne. Kuv tias ab yog ces ntshe rov qab quaj dua. Kuv rov qab khiav ceev ceev mus ua cas tus me nyuam tsaug zog zoo twb tsis nti. Ces kuv txawm xav zoj tias ab, ntshe nws npau suav xwb, ua li cov laus hais poj dab poj tawb ntshe nws npau suav xwb. Ces kuv txawm khiav rov qab los lawm ces kuv tus txiv txawm rau kuv tias ua cas tsis tsaws me nyuam na, me nyuam quaj tag npaum no na. Ces thaum kuv los txog mas quaj khwv khiam hauv lub no hauv tuaj ntag na. Ces kuv txawm tias a, es koj mus xyuas mas los yog cia muab nqa los ne yom? Nws tias quaj npaum no es tsis nqa los los mas. Ces kuv tias nws tsaug tsaug zog tiag hos, koj tsis mus saib mas. Ces kuv tus yawm tsis ntseeg kuv ces kuv tus yawm pheej cem kuv ces hais tias kom cia li nqa los xwb. Thaum ntawd nyuam qhuav tuaj nyab tshiab tshiab na ces kuv thiaj li rov qab mus txog ces kuv txawm xav xav, tub tsaug zog tag npaum no ces muab nqa pais tso. Ces kuv txawm muab kiag tus me nyuam nqa los. Kuv muab nqa los txog ntua rau no ces niag me nyuam tsaug tsaug zog ces nti nti ntawm kuv xub ntiag ces ntxim ntxim hlub yog kuv txawm nqa los txog kuv tias ne, tsaug tsaug zog a. Thaub txawm hais rau kuv tias es ua cas tus quaj quaj saum txaj yog leej twg? Kuv tias es tseem quaj quaj los. Ua cas mloog kiag ntawm lub ntawd phuj ua pa saum saum nkaus ib tug me nyuam pheej tseem nti nti quaj quaj. Ces kuv txawm hais rau nws tias a, es nkawd muaj tib tug no xwb ne, twb nqa los lawm. Ces nws txawm tias tua lub TV sob, tej zaum yog quaj TV tuaj pob. Tua kiag lub TV tag, tsis hnov dab tsi li lawm thiab ces wb txawm los zaum ces txawm xav tias ntawd xwb ces ua cas ib me pliag zoj xwb ces no uas kuv tus txiv txawm hais rau kuv li no na. Wb saib tag ib zaj movie xwb ces nws txawm hais rau kuv tias los kuv yuav qhia koj taw qhov cub, kuv yuav qhia koj tso dej kub dej txias, kuv yuav qhia koj taw nkev tsam me ntsis kuv tsis nyob los es koj muab nkev qhib yuam kev es tsw es nej tuag tag na. Ces kuv ntshai lawv lub qhov cub ces nws qhia kuv taws ces kuv taws tau, nws qhia kuv sim dej taws ub taws no los kuv kuj paub lawm ces nws tias ua ntawd. Ces wb txawm rov los saib movie os, rov saib movie ces nws txawm hais rau kuv tias kuv pais ua ib qho mov wb noj tso. Ces kuv tseem zov tus me nyuam ab na, ces nws tias koj zov me ab kuv mus ua mov. Ces kuv pheej tseem saib movie. Zaj movie ntawd yog zaj movie Suav. Nws muaj ob daim, nws nkawd muaj ob viv ncaus ntxaib, nws nkawd daim movie ntawd ua txog hais tias ob tug viv ncaus ntawd zoo ib yam ib lub ntsej ib lub muag li. Tab sis ib tug yug los txawj txawj tes taw, ib tug yug los tsis txawj. Ib tug yug los tau ib tsev neeg zoo zoo, ib tug yug los tsis muaj niam muaj txiv, muaj tus xib fwb xwb. Ces kuv saib saib ces ub, cas kuv cia li nyiam nyiam tus hluas nkauj hauv. Ces kuv puag ta xav tias ua cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li no, ua cas di ncauj yuav mus tshiab tag npaum no ho me qhov peb ne yuav tha tau zoo nkauj tag npaum li no. Ces kuv pheej qhuas pheej qhuas ces ua cas txawm cia li tawm kiag ib lub ntsej muag dab rau hauv lub TV hauv rau kuv. Ib tug niag neeg lwj lwj, kuv ceeb kiag ib plhaw no. Ces dhau plaws ntawd rov qab kiag mus rau zaj movie ces kuv txawm xav tias ab, cas zaj movie no muaj ib ntus niag dab los ces kuv txawm tsum thiab. Ces kuv tus txiv txawm qw nrov nrov tawm kiag tseem, kuv txawm los txog ces nws twb ua riam suam nws sab tes tag. Ces los ntshav loj, ces kuv txawm tsis paub ua cas ces nws txawm hais rau kuv tias mus muab cov ntaub nplaum saum txaj, ntaub nplaum nyob qhov twg na kuv tsis paub. Ces nws txawm tias los kuv qhia koj, ces nws coj los txog ces nws txawm qhia rau kuv hais tias ntawm no yog kuv kav ntaub nplaum no, thaum twg yog ua riam raug tes, ua dab tsi raug koj no ces muab cov ntaub nplaum no los nplaum koj na. Kuv tias o, paub lawm mas. Ces kuv txawm tsuav ces txawm muab qhwv qhwv tag ces wb los ua mov noj, kuv los nws kom zov me nyuam ces kuv zov nws, zov nws qhia kuv ua lawm. Ces kuv txawm ua tau mov ces wb txawm noj mov tag ces nws txawm hais rau kuv tias kuv yuav mus hauj lwm na, koj nyob. Kuv tus tub ces ib me chim ces nws kawm ntawv ces nws ho mus pib hauj lwm yav lig lawm thiab os, ces ib pliag xwb nyab twb los lawm ces kuv txawm tias ua li. Ces kuv tus txiv txawm mus na, kuv tus txiv mus hauj lwm ntxov ntxov lawm ces wb no niam pog thiab niam ab nyob hauv tsev ces ua cas kuv pog hnov ib tug me nyuam ab quaj khawv khiam saum txaj tuaj. Ces kuv txawm xav zoj hais tias es yog uas leej twg na, cas leej twg tus me nyuam pheej quaj ne. Kuv txawm tiag lias mus txog tsis pom dab tsi, tus me nyuam ab ntawd kuv twb muab nqa los rau hauv no lawm. Kuv twb nqa nws cov mis cov paws txhua yam los tag lawm na. Es ua cas ho li ntawd ne? Ces kuv txawm xav zoj hais tias xyov yog ua cas lawm kav liam. Tib pliag pog rov qab quaj khawv khiam. Ces thaum lub sij hawm ntawd mas tseem tsis tau muaj cov xov tooj ntawm tes na ces kuv tsis paub ua cas ces kuv txawm mus muab lawv lub xov tooj. Ces kuv txawm xav xav ces thawj hnub ntawd ces nws twb hais rau kuv tias yog kuv xav hu nws tus muam ces nws tus muam tus xov tooj dai rau qhov no, nws ob tug kwv xov tooj nyob no. Ces nws twb qhia nws cov neeg cov xov tooj rau kuv, nws muab dai rau ib daim ntawv na. Ces kuv txawm muab ntaus rau nws tus muam hais tias ua cas nws xob xob kuv xob xob plaub hau, kuv xob xob plaub hau tag siab nrho ua cas no kuv twb nqa me ab los pw rau hauv no lawm cas pheej ib tug me nyuam quaj quaj saum txaj tuaj, tab sis thaum ntawd nyuam qhuav tuaj mas yus ruam ruam, yus tsis paub txog hais tias lawv tej vaj tej tsev ntawd muaj dab no na, tsis paub txog. Ces kuv tus muam txawm hais kuv tias nyab, es koj niam hnov ntag? Hnov mas. Es koj puas tau luag? Kuv tias kuv kuj tau thiab tab sis cas phuaj ntawd kuv pheej nyuaj nyuaj siab. Ces kuv tus muam txawm hais kuv tias es tsawg moo nyab los? Kuv tias nyab los 3 moo na. Ces kuv tus muam txawm hais rau kuv tias o nyab, yog 3 moo no ces tam sim no nyab twb yuav los mog, es yog ntxhov ntxhov siab no ces tawm mus zaum zoov os. Ces kuv txawm hais rau kuv tus muam tias ua li mas ces kuv tsum los. Ces tib pliag zoj xwb ces nyab txawm los khob khob qhov rooj. Ces kuv txawm mus qhib tau nyab ces kuv tias nyab, ua cas txawv txawv, me ab, kuv twb muab ab nqa los no lawm tab sis ua cas pheej hnov ib tug me nyuam quaj quaj saum txaj tuaj thiab es kuv tsis tau luag. Ces nyab txawm kuv tias mas puas yog mas? Kuv tias yog mas. Ces nyab los txog ces nyab txawm los ua hmo noj, nyab los ua hmo es kuv txawm pheej mus ntsia nyab ua hmo ces nyab txawm qhia sib qhia kuv ces no nyab txawm hais rau kuv tias niam, koj yuav tuaj es koj tsis paub es wb noj mov tag kuv coj wb mus tab laj yom. Mus los mus tiag. Ces nyab mus txog tom tab laj ces kuv tus txiv mas nws yeej me nyuam coob ces nws yeej txom nyem thiab ces nws muab cov niag pas txhuam hniav qub qub ces nws txawm tias tus no kuv tus, koj txhuam hniav ces txhuam kuv tus no. Ces nyab mus ces nyab txawm mus khaws tau ib tug txhuam hniav tshiab rau kuv. Ces nyab txawm tias niam, kuv khaws tus no rau koj, txiv muaj txiv ib tug, koj muaj koj ib tug. Kuv tias ua li mas. Ces kuv nqa los txog ces kuv txawm coj los cia rau ntawm nws txiv tus pas txhuam hniav ib sab. Cas ib me tsam kuv nrhiav npaum cas tsis pom kuv tus pas txhuam hniav lawm. Kuv txawm xav tias cas nyab nyuam qhuav yuav rau kuv, kuv tsis sib muab tso qhov twg, nyab xav li cas na. Kuv tsis muaj ntsej muag mus hais nyab thiab. Ces ua cas nrhiav npaum cas nrhiav tsis tau, ces kuv tus txiv mas 10 moos twb los thiab ces Kuv niaj nrhiav tsis tau, yog kuv txaj txaj muag nug ces kuv txawm mus muab nws txiv tus pas txhuam hniav na, txhuam kuv kaus hniav no na, ua ntej kuv yuav mus pw no ces kuv txawm mus muab pas txhuam kuv kaus hniav ua cas kuv pheej hnov nrov zij zuag zij zuag zij zuag nram kuv nraub qaum tuaj. Cas pheej nrov zij zuag nram kuv nraub qaum tuaj, kuv txawm xav zoj hais tias, dab tsi pheej ua zij zuag nram kuv nraub qaum na? Ces kuv txawm nyo hau nyem rau lub xeej ces kuv txawm nti qaub ncaug rau hauv ces kuv txawm mus muab dej yog ncauj lawm. Ua cas kuv pheej hnov zoo nkaus ib lub suab ua pa suj soom ntawm kuv cov plaub hau tuaj ces kuv tig loo ntsia tim daim iav na, tsa taub hau ntsia kiag tim daim iav ces pom kiag tus neeg uas kuv pom hauv lub TV na. Kuv pom lub TV tus neeg ntsej muag lwj tag ntawd ntawd na, tshwm plaws rau hauv daim iav ces kuv qw ib suab nrov tag siab nrho ces nyab txawm hais tias, Niam, ua cas na, ua cas rau koj? Ces kuv hais tias, Nyab, ua cas kuv pom ib, thaum tas kuv saib movie es kuv pom ib niag poj dab, es tam sim no kuv mus txhawm kaus hniav kuv rov qab pom ib niag poj dab dua nyab. Ces nyab txawm luag luag rau kuv tias, Es koj saib movie qhov twg koj pom poj dab na? Es koj txiv tso zaj movie, ob phaj movie hauv rau kuv saib na, ob tug viv ncaus ntxaib hauv na. Ces nyab luag luag nyab tias, Niam, zaj koj tsis muaj dab na. Muaj ho nyab ho, kuv pom lawm tab sis kuv rov qab pom tim iav lawm. Ces nyab kuj tsis, xyov nyab ntseeg kuv los tsis ntseeg tab sis nyab kuj tias tsis muaj dab tsi niam. Ces kuv txawm tos tos kuv tus txiv los na. Ces kuv txawm qhia kuv tus txiv ces kuv quaj quaj los, thaum no kuv ntshai ntshai lawm kuv quaj quaj los ces nws txawm hais rau kuv tias, Yog li koj no ces no kuv mam li ua ib thaj neeb rau koj lub weekend no. Ces nws npaj ces nws txawm pib hu neeg ces hais tias yuav ua ib thaj neeb ces nws txawm hu tau rau nws tus phauj ces hmo ntawd kiag xwb ces no nws npaj teem neeb xwb ces nws tus poj niam xiam ntawd na, ces kuv tsis paub li na, nws lawv cov duab mas nws muab tso rau ib phij xab os ces kuv yeej tsis paub li os. Ces no hmo ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, no wb nqa ib co khoom mus tso tim nws tus kwv nkawd ces kuv tsis paub dab tsi li ces nws txawm muab ntim tau ib niag phij xab ces nws muab nqa tso tim nws tus kwv nkawd no ces kuv txawm tias, Dab tsi koj pais tid, pais wb pais saib lawv thiab nqa cov khoom no mus. Ces wb mus txog nraum zoov ces ua cas kuv tus txiv hais rau kuv mas hais tias zoo nkaus ib yam dab tsi ci suam kiag nws txhais no plab hlaub no na, mob rhiab nkais ntshav si laim ntag lauj. Ces nws txawm qw nrov nrov ces kuv txawm tias, Ua cas rau koj? Nws txawm tias, Ua lub niag thawv no hlais kuv cas mus mob tag npaum no. Ces nws xav xav ces nws yeej paub tab sis tsis kam qhia kuv na ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj txhob mus los koj nyob twj ywm, koj nyob twj ywm es kuv khiav khiav nqa thawv no mus tso tim kwv xwb. Kuv tias, Kuv nrog koj pais thiab mas kuv twb tau pom lawv ne. Ces nws coj kuv tuaj los nws tuaj coj tuaj poob rau weekday thiab na ces lawv ua hauj lwm ces lawv tsis khoom tuaj saib wb thiab os ces lawv yeej hu tuaj rau kuv tias lawv tuaj saib wb rau weekend no ces kuv yuav mus xwb ces wb txawm mus txog tid ces txawm hais tias muab cov khoom coj tuaj tso tid no ces xyov lawv mus tham lawv cas kuv tsis paub dab tsi na ces wb txawm rov qab los txog tsev ces nws txawm hais rau kuv tias, Los wb pw ntawm sofa xwb, wb txhob pw tom txaj lawm. Ces wb txawm pw ntawm sofa na, lub niag sofa ntawd ces thaum ntawd mas yus tseem me me thiab yuag ces nws puag kuv pw ntawd ces kuv hais rau nws tias, Ua cas wb tsis pw tom txaj? Ces nws txawm tias, Tsis pw lawm, tsis pw lawm es no peb yuav muab lub, peb ua neeb tag tso, peb muab lub tsev ntawm no muag tso peb mus yuav lub tsev tshiab no. Ces yus ruam ruam thiab yus tsis paub dab tsi ces lub week ntawd ces lawv txawm ua ib thaj neeb rau wb ces txawm muab wb daws npe os. Muab wb daws npe no ces ua cas ua neeb tag ces muab daws npe ces cas kuv txawm no nqa nws cov lauj kaub tais diav mus tso rau hauv lub qab daus, lub qab daus ntawd mas yeej tsis zoo rau neeg nyob no, lub tsev no qub qub lawm yeej tsis rau neeg nyob tab sis zoo rau neeg uas no tso khoom no na. Zoo rau neeg tso khoom ces no ua cas kuv txawm nqa cov mus tso hauv ces ua cas kuv txawm hnov ib lub suab qw nrov kuv yoov tag hauv lub qab daus tuaj na. Ces kuv rhiab rhiab lawm ces kuv ntshai ces kuv tsis kam mus li, kuv hais kuv tus txiv tias thaum puag ta kuv mus es ib lub suab nrov nrov qw rau kuv es kuv ntshai ntshai. Ces hmo thaum ntawd mas peb tseem siv cov foom call hu rov qab mus rau peb niam peb txiv xwb na. Ces kuv thiaj li quaj quaj ces nws thiaj yuav tau ib daim foom call rau kuv ces nws hu rau kuv txiv ces kuv quaj. Ces xyov nws mus tham kuv txiv ces nws tham nws li cas nws tsis pub kuv txiv nrog kuv qhia kuv li no ces nws txawm los mus hais rau nws tus tub hais tias peb yuav muab lub tsev no muag es peb mus nrhiav lub tsev tshiab ces nws tub tsis kam, nws tub tias txiv, lub tsev no yog kuv niam lub. Thaum kuv niam yuav xiam kuv niam hais li cas rau koj ces peb yuav tau ua li ntawd mog. Txawm hais tias koj ua tsis tau 90 percent li no uas kuv niam hais los thov koj ua li 10 percent xav, koj twb yuav poj niam lawm. Es tam sim no tshuav lub tsev koj tseem yuav muag thiab. Kuv niam tej khoom hauv tsev no koj muab thiaj tawm tag, koj twb tsis ua li kuv niam cov lus cog tseg lawm na kuv txiv. Ces tus tub tsis kam ces nws tsis zoo hais li cas rau kuv ces cia tias kav liam me nyuam, nco nco nws niam ces kav liam no. Ces kuv tuaj nyob tau peb lub hlis ces no lawv tsev neeg txawm ua ib qho plig kev zoo siab rau nws thiab kuv wb. Ces ua cas ua kev zoo siab ces kuv tau ib co xaum paj ntau ntau os, ces cas peb ntxuav tais diav tag ces lawv mus tsev zom zaws lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, ntau ntau ces sib sib kua thiab los wb muab txiav ib co yom. Ces nws txawm tias, txiav los txiav mas. Ces nws txawm nqa rab txiab zuj zis los cev kiag rau kuv txhais xib teg ces suas kiag kuv txhais dab teg ces ntshav si lawm tiag. Kuv tsis paub tias xyov ua cas wb phuaj raug teeb meem luaj ces kuv mob mob kuv ces kuv cem cem nws tias cas nws los txwm kuv luaj ces nws tias tsis yog nws los txwm, nws paub tias dab tsi lawm. Ces tau ib hnub tom qab ces 11 moos kiag xwb ces nws txawm tias nws yuav mus hauj lwm no. Kuv tias cas koj pais ntxov luaj. Nws muaj ib qho hauj lwm yuav mus ces nws tsis qhia kuv tab sis nws twb nqa xyab nqa ntawv mus rau tim nws tus niam lub ntxa, nws twb mus ua nws cov hauj lwm tid na ces kuv tsis paub txog li ces nws pais hauj lwm ntxov ces nws pais, kuv zov nyab tus me nyuam ces ua cas kuv nyob hauv tsev ces kuv ntshai ntshai lawm na, tus no kuv ntshai ntshai lawm, kuv yeej paub tias nws muaj ib lub pob ntoo ces kuv ntshai ntshai lawm ces nws tej duab kuv tus txiv muab sau tag lawm. Tab sis nws cov tais yog tus niam ntawd yuav lub twg kuv kov lub ntawd, lub ntawd poob tawg li ces kuv tus nyab cia li hais rau kuv hais tias niam, ua cas yam twg yog peb niam tsim na es koj tuav yam ntawd puaj poob es tsis yog koj los txwm los no rau kuv na. Ces kuv tu tu siab tias ua cas kuv tuaj lawv niam kuv tsis txawj lawv niam kuv txhais tes no tsis muaj pob txha los ces lawv niam lub phaj twg kuv muaj poob tawg, lawv tsam lawv ntxub kuv ces kuv quaj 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 thov nyab ces muaj ib hnub ces kuv tsis tau luag kov cov phaj ntawd li lawm na ces kuv tus niam ntxawm uas yog kuv txiv tus kwv tab sis yog kwv kwv tij na tuaj ces txawm yuav tau 20 lub phaj, 20 lub tais tab sis yog cov phaj Suav. Ces kuv kov cov ntawd noj lawm xwb kuv tsis tau luag kov lawv cov li ces kuv tus nyab txawm pib xoo xais ntxub kuv na, hais tias yog kuv tsis nyiam no. Ces kuv hais tias kuv tsis paub ua neeg lawm. Yog cov me nyuam xav no rau kuv ces kuv tu siab dhau lawm ces ua cas peb pw ib hmos ces no kuv txawm npau suav hais tias ua cas nws tus niam los txog ntawm lub qhov rooj. Ces nws tus niam cia li los nam qhi ntawm lub qhov rooj los txog ntua ntawm kuv. Ces nws tus niam cia li nqa tau ib rab chais lo ntshav ntawm lub ntsis riam na los txog ntua ces los suam kiag kuv lub xwb qwb. Ces kuv quaj nrov ces nws cia li zim hniav zaig rau kuv hais tias, yog vim li cas koj tuaj nyob kuv qhov chaw? Kuv tus txiv thiab kuv wb twb cog lus tag lawm, koj tuaj dab tsi, koj yog leej twg? Los suam kiag kuv lub xwb qwb ces kuv qw no ces kuv tsim dheev ces kuv lub taub hau ces ntshav li ntshav xwb na, yeej mob cuag tiag tiag hauv lub neej li. Ces kuv thiaj qw qw ces kuv tus txiv tsa tau kuv ces kuv ntshav si lawm xwb ces kuv tus txiv hais rau nyab tias nyab, nej txhob nkag siab koj niam yuam kev no, kuv yeej paub tias nej niam xiam lawm, yeej ua ci tov ci yam na, peb lub neej peb nyob tsis tau li qub lawm. Ces kuv tus nyab mam li ntseeg na, kuv tus nyab mam ntseeg kuv tseem tsawv na, suam kuv me tawv taub hau tu tag ces thaum no ces kuv thiaj li hais rau kuv tus niam ntxawm hais tias kuv tsis kam yuav kuv tus txiv lawm. Kuv niam ntxawm hais kuv tias me ntxhais, lawv nyuam qhuav tos koj tuaj txog ntaub ntawv twb tsis tau tiav, es koj yuav mus seev tias koj tsis yuav na me ntxhais. Kuv hais tias niam ntxawm, kuv ntshai dhau lawm, lub neej no kuv nyob tsis tau tiag tiag lawm. Koj puas paub tias kuv pw los kuv tsis tsaug zog, kuv nyob hauv tsev ib leeg los kuv tsis tau luag lawv lawm ces kuv nyob nraum zoov xwb. Kuv nyob mas kuv ziab tshav ntuj mas kub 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 kuv mas kuv tawm hws lug xwb na. Ces kuv niam ntxawm txawm tias yog no ces ua no, vauv pais hauj lwm ces kom vauv muab koj xa tuaj. Kuv tias es kuv tseem zov me ab ne, coj me ab tuaj tib si tiag. Ces txij ntua hnub ntawd ces kuv tus txiv xa kuv pov tim no lawm xwb ces no muaj ib hmo ces kuv tus nyab thiab kuv peb ces nyab txawm rau kuv tias niam, kuv zas plaub hau, nws txawm mus yuav cov niag tshuaj zas tab sis nws yog Suav cov no los ces nws txawm los zas nws cov plaub hau ces nws txawm kuv tias niam, koj zas kuv plaub hau os. Cas kuv tus nyab txawm hnov rhiab nqaij ntawm kuv tus nyab daim di ncauj ntshav si lawm. Kuv tus niam nyab cev kiag tes so ua cas ntshav si lawm, xav tias qhov ntsuj los ntshav, cev kiag tes so ntsuj tsis los. Ces kuv tus nyab txawm tias, Ua cas rau kuv? Ces txawm xav tias xyov yog ua cas ces hmo ntawd ces nws niam txawm los ua rau npau suav nyab hais tias, Koj mus muab lawv hu ua niam ua dab tsi? Hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj kuv tib leeg thiaj yog koj niam xwb. Koj puas paub tias koj txiv wb twb haus ntshav tes lawm, koj txiv yeej yuav tsis tau poj niam na? Nws ua phem tag siab nrho ces nyab ntshai kiag ces nyab ntseeg kuv na, nyab ntseeg kuv ces nyab tsis cem kuv los ces muaj ib hmo ces kuv tus txiv wb mus pw rau saum txaj, ces muab hais lo lus txaj muag, kuv tus txiv tab tom tshawb kuv, ces kuv tus txiv txawm tawm lub teeb lam lug. Ces muab hais lo lus txaj muag hais tias yus yog poj niam ces yus tus pw rau sab hauv. Ces kuv tus txiv txawm khwb kiag kuv ces kuv tus txiv ntsia kiag kuv lub ntsej muag ces yog nws lub. Ces kuv tus txiv fee hlo rau sab tod ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, Niag tsov tom, ua cas koj los ua no muab lwm tus neeg lub cev los mus mooj ua koj lub los? Kuv tus txiv muab kuv xyeeb tho ces kuv ntshai kiag ces kuv tus txiv ua heev ho kuv tus txiv ntuj cov no kab pem hauv av na nrov tsis nrov ces kuv tias yog ua cas ces nws tias, Niag ntsej muag dab, kuv pom koj lawm lauj, zaum no koj tsis zais koj tus kheej lawm tiag tiag lauj. Ua heev tsis heev li ces no ua hmo ntawd ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias yog muaj dab tsi tiag. Kuv tus txiv thiaj mam qhia kuv tus txiv lub neej rau kuv hais tias kuv tus txiv thiab nws tus niam nkawd yog qub nkauj qub nraug rau lub teb chaws Los Tsuas, tab sis nkawd tsis sib tau, ces lawv tuaj zij nws tus poj niam ntawd mus lawm. Ces nkawd cog lus hais tias kom sib tw khiav, kom nyias khiav nyias es kom sib pum tau tuaj rau sab Thaib mas tuaj sib yuav. Ces kuv tus txiv yog tus tuaj ua ntej lawm, ces nws tus hluas nkauj ntawd mam li nrauj tau nws tus txiv ces mam khiav lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus txog Thaib teb tuaj caum kuv tus txiv. Ces thaum tuaj txog rau lub teb chaws uas no Thaib ces tuaj ua poj nrauj, ces mam cia tuaj mus sib yuav ces mam los yug tau tej me tub me nyuam ces nkawd mam ua nkawd lub neej, cov me nyuam ces yog nkawd ob leeg li. Ces nkawd txoj kev cog lus nyob rau Thaib teb ces nkawd yeej cog lus hais tias tiam neej no nkawd tsis sib tau, es plam ib lub neej ib vuag los nkawd yuav tsis suav ua nuj ua nqis. Es tiam no rau cuaj tiam tom ntej nkawd haus ntshav tes ua ke nkawd yuav los sib hlub kom tau cuaj tiam. Yog muaj ib hnub twg ib tug ua ntej lawm tshuav ib tug, los tus ntawm ntawd yuav tsum ua tus niag neeg qha qhuav mus ib sim neej. Ces thaum lawv niam tuag lawm ces nkawd yeej tau mus yuav tau ib daim av tseem hluas hluas, yuav tau ib daim av ua ke, yuav tau ib daim pob zeb ua ke. Ces thaum nws yuav los yuav poj niam ces nws tus poj niam no yeej ua ntau ntau yam thiab, nws tham cov poj nrauj tim no ces yeej ua ntau yam rau nws. Ces nws thiaj tau txiav txim siab ntiav Meskas muab daim pob zeb tsoo, muab nws daim kaw, kaw tawm nws sab, kaw tawm nws sab es tseg tus poj niam sab xwb, rov qab poob nyiaj dua ib tom ntxiv. Ces ntawm nws qhov laj uas no yog nws lub qua tsev, ces nws thiaj txiav txim siab pem muab cais muag tawm lawm. Yog li ntawd thaum nws los yuav kuv, nws yeej tsis kam qhia ib qho rau cov neeg hais tias nws yuav poj niam lawm. Vim li cas? Vim nws tus poj niam ntawd heev. Nws tus poj niam ntawd heev, ib nyuag hais thaum twg ces yeej yuav tsum pom xwb, ces nws yeej ua tsis tau li cas li. Ces nws lub neej los mus nyuab npaum li no. Es no kuv tuaj txog lawm es sawv daws hu hu ces thiaj li sib qhia sib qhia thiaj sib paub. Nws lub hom phiaj tiag tiag nws yeej yuav tsis tau poj niam. Tab sis nws ua tsis tau lub neej li ntawd, nws twb tau mus hlawv xyab hlawv ntawv rau nws tus niam hais tias, koj thiab kuv wb, koj mus ntxov ntxov, kuv yuav ua cas ua ib lub neej, kuv yuav rhuav wb tej lus. Ces thaum nws los yuav kuv, ces nws twb xub los poob rau Thaib teb, qhov nws tsis muaj sij hawm ntev nrog kuv nyob Nplog. Es nws yuav tau kuv kiag tau ib lub as thiv ces nws khiav rov qab los tsev lawm, vim nws twb los mus rhuav tshem nws cov lus nyob rau sab Thaib. Nws twb los mus rhuav tshem nws cov lus, tab sis ua cas nws tsis paub tias tsis work li, tsis ua hauj lwm zoo li, es nws tseem raug cov teeb meem no ua ntu zus. Ces zaum no kuv paub tag tag lawm, ces nws yuav muab lub tsev ntawm no muag, nws hais rau cov me nyuam no na. Ces nws thiaj hu tag nrho nws cov me nyuam los zaum. Hu tag nrho nws cov me nyuam los zaum sib tham, ces cov me nyuam tias yog npaum ntawd ces muag los muag, rau qhov nws tshwm sim rau nyab lawv tib si lawm no na. Ces peb thiaj txiav txim siab muab lub tsev muag, peb muab lub tsev muag ces Peb yeej tsis tham dab tsi li na, ces hnub ntawd ces peb txawm thiaj nra ces tus ntxhais nkauj ntxawm txawm nqa cov khoom mus tso rau nraum tsheb ces txawm hais rau nws txiv tias, Dad, es cov no yog Mom cov old stuff xwb, puas khaws los tsis khaws ces pov tseg. Teb tus ntxhais sab plhu ke kiag ib kab zoo nkaus daim iav tawg rhe ib kab ntag. Ces tus ntxhais quaj tshee mos nyoos, tus ntxhais ntawd mas pom ntshav ntau mas xab laus thiab, koj tua qaib txhob pub nws pom na, pom ces nws vau kiag tam sim ntawd xwb ces nws txiv hais rau nws tias, peb twb tsis pab tsis, peb mus ntxhua khaub ncaws xwb es tsis nqa no. Tsis nqa ces nws tsis to taub ces nws txawm hais tias, au, peb mus ntxhua khaub ncaws xwb. Nws txiv txawm txiav muag rau nws ces nws txawm ntsiag to lawm. Ces hnab khoom ntawd tau muab ntsaws khib nyiab lawm na. Ces peb mus txog peb lub tsev tshiab, peb lub tsev tshiab ces npaum nkaus lub qub li na. Thaum peb mus txog lub tshiab, ces ua cas kuv txawm, tus txiv txawm yuav tau ib co maj uas maj maj lub tsev na, ces yuav tau ib co tshuaj ces nws txawm hais rau kuv tias, muab cov tshuaj ntawd rau kuv txhuam tsev, yog kuv nyob xwb kom kuv txhuam tsev. Ces kuv txawm pib txhuam tsev, ua cas kuv twb rho rhuab cheb ib lwm tag, ces kuv txhuam tag, ua cas nws mus hauj lwm lawm, ua cas kuv nyob kuv tos nyab los kuv pheej zov me nyuam, ua cas kuv pheej pom kas nkag nkag ntawm lub tsev. Kuv pheej pom kas nkag nkag ntawm lub tsev, kuv txawm xav tias, ab, cov niag no yog dab tsi ne? Ib sim neej pheej hais kas hais kas tab sis ces kuv tsis pom ib co kas dawb mus, kuv cov niag kab lias tab sis me me quav na, ces kuv txawm muab tes khaws los saib saib, kuv txawm, cov no puas yog kas ne? Ces kuv txawm muab khaub ruab los cheb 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 cuam pov tseg thiab. Ua cas ib me chim no rov qab kas ntau npaum qub rau ntawm qhov daim carpet ntawd thiab. Kuv thiaj xav zoj tias, ab, ua cas nyob lub tsev twg los pheej muaj muaj tej no, yog ua cas tiag? Ces kuv twb poob siab nthav lawm na, kuv twb poob siab nthav ces ib me chim nyab los ces kuv txawm hais nyab tias, nyab, ua cas muaj muaj ib co kas? Nyab txawm kuv tias, dag tiag hos. Ces nyab txawm hais rau kuv tias, niam, tej zaum koj tus tub yuav mus nyob wb. Wb tsis tau luag niam, wb tsis tau luag. Es tej zaum tub wb yuav mus nyob wb os. Kuv tias, ua, nej mus nyob dab tsi na? Dab tsi nyob no es kuv thiaj pab tau zov me ab, kuv twb tsis tau luag thiab kuv thiaj tau zov me ab. Niam, kuv tsis paub tias cas thaum koj tsis tau tuaj peb twb tsis muaj cov teeb meem no. Thaum koj tuaj txog cas peb pom dab li os. Koj puas paub tias kuv tsav tsheb mus hauj lwm na, kuv hnov ib lub suab na, kuv tig saib ntawm kuv daim iav na, kuv pom niam zaum kiag nram qab plaub ntxhov poog tias, niam luag nyav niam hnav kiag cev khaub ncaws thaum es niam pais ntawm peb muab rau niam hnav na. Niam luag nyav niam lub ntsej muag dawb dawb na. Es kuv tsis tau luag li os niam. Es koj tus tub yuav mus nyob wb os. Ces kuv quaj quaj, kuv yeej hais kiag rau nyab tias, puas tsim nyog kuv yuav koj txiv lawm? Kuv haj yam tsis tau luag. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais loj hlob los teb chaws Los Tsuas, kuv twb tsis tau pom poj ntxoog pom dab dua li. Ua cas kuv tuaj nrog nej nyob es kuv yuav txom nyem tag npaum no? Ces kuv quaj quaj, ces nyab txawm hais kuv tias, niam, kuv yeej hlub koj, tab sis kuv tsis paub yuav ua li cas lawm vim tias kuv tsis tau luag niam. Ces kuv tsis tau luag li ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, cas nyab hais rau kuv tias nyab pom thiab no. Ces txawm tias, pom qhov twg mas, hauv lub tsev no ntag? Tsis yog, nyab tias hauv tsheb no. Ces tau ob peb hnub tom qab ces ua cas txawm peb sawv daws twb pw txog ib tag hmo lawm na, ces phauj khob lub qhov rooj nrov tag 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 no na, lub tsev ntawd peb nyuam qhuav mus yuav tshiab ces khob lub qhov rooj nrov nrov, ces kuv tus txiv txawm hais tias, ab, leej twg pheej khob qhov rooj ne? Kuv tus txiv txawm tsam taub hau los mloog, kom seb kuv puas hnov, kuv tias kuv hnov mas, mus xyuas seb leej twg. Ces kuv tus txiv txawm rhiab siab thiab txawm tias, kav liam nws khob nws, ntuj teb tag hmo lawm tsis muaj cai los khob peb qhov rooj lawm. Ces kuv tus txiv txawm tsis quav ntsej li thiab, ces tib pliag zoj xwb ces rov qab khob nrov npaum nkaus qub li na. Ces kuv tus txiv thiaj li sawv tsees ces kuv tus txiv thiaj tias, tam tseeb yog leej twg khob nrov tag no ces kuv tus txiv sawv tsees mus ces tsis muaj txog ib qho dab tsi nyob nraum qhov rooj li na. Ces kuv tus txiv twb poob siab los, kuv tus txiv twb poob siab ces no kuv tus txiv txawm pw ces kuv txawm tsis tau luag ces kuv txawm sawv mus tso zis. Sawv mus tso zis los txog ces txawm rov qab los pw na. Ces hmo ntawd tag ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, no phauj yuav noj ncuav no ces tso ib qho txhuv tag kis no tuav ncuav. Ces kuv txawm, koj tsij mus pw ua ntej es kuv tsau txhuv tso kuv mam los. Ces kuv tsau txhuv tag ces kuv txawm muab lub phiab coj los mus khwb ces kuv los ua cas kuv txawm ntsia kiag ib tug poj niam pw ntawm kuv tus txiv ib sab no. Kuv siab poob thav tus poj niam ntawd hnav ib ce khaub ncaws Hmoob pw kiag ntawm kuv tus txiv ib sab, nws yeej tsis yog kuv dag li. Kuv tus txiv mas nws hais tias kuv dag xwb, kuv lam ab ntxeev ntxo xwb, tab sis tiag tiag li, ib tug poj niam pw kiag ntawm kuv tus txiv ib sab, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob zam liab ntsuab cuag tus neeg tuag nyob ntawd. Ces kuv qw ib suab nrov qi kiag qhov muag ces qw ces tsis pom dab tsi lawm ces kuv tus txiv tias yog ua cas ces kuv hais ces kuv tus txiv tias, dag tau npaum koj, yog muaj npaum koj ces kuv am tsis hnov lawm mas. Koj txhob dag soj, txhua yam kuv ntseeg koj, cas zaum no koj dag kuv tsis ntseeg lawm. Ces kuv chim ceev rau nws hais tias nws tseem hais tias kuv dag ces kuv cia li hais rau nws hais tias yog muaj npaum li no ces koj muab kuv xa rau kuv cov neej tsa ces nws cem kuv. Kuv yeej paub mas tej zaum koj yeej tsis nrog kuv ua neej los. Yog koj yuav mus ces koj mus koj tus kheej xwb, kom kuv xa kuv tsis xa na. Ces wb lub neej pib cov nyom kiag hnub ntawd los mus. Ces hu no kwv tij tuaj hais wb ces kuv hais tag nrho cov teeb meem hais tias kuv ntsib npaum li no kuv tsis tau luag. Kuv hais nws ces nws liam kuv hais tias kuv ntxeev ntxo nws wb thiaj los mus muaj cov teeb meem. Ces kwv tij hais tias, yog li no mas ua no, neb txhob ua li neb, neb rov qab los sib kho tso, cov teeb meem no koj txoj kev koj yeej tham rau peb hais tias neb tau cog lus li cas lawm. Es no peb ua neeb npaum li cas rau neb los yeej mus daws tsis tau li no, mus daws tsis tau li. Ces kuv hais no rau koj, neb txhob ua cov teeb meem, neb yog neb twb paub ces neb ua kom zoo xwb. Ces kuv tus txiv wb thiaj rov qab los sib kho sib kho ces wb thiaj los muaj wb tus me nyuam thawj tug me nyuam na. Ces thaum kuv mus yug kuv tus me nyuam nram hoob maus na, kuv mus yug kuv tus me nyuam nram hoob maus ces kuv yug tau ces kuv pw tim lub txaj no ces nws pw lub txaj sab tid os. Ces ib tag hmo dua ces ua cas kuv tus me nyuam txawm ntsuj ntsuj ces no kuv txawm tsim ces kuv tig mus ntsia nws na, ntuj, nws yog kiag tus poj niam uas kuv pom dua los ntawd pw ntawm nws ib sab na. Ces kuv rov qab qw ces kuv tus txiv ceeb ces kuv tus txiv cem kuv hais tias yog ua cas ces kuv hais tias ua cas yog vim li cas es cas tus poj niam ntawd pheej yuav nrog koj pw tas mus li xwb, kuv pom neb xwb yog ua cas. Ces kuv tus txiv cia cem kuv hais tias thaum ntawd mas nws tso kuv mus kawm ntawv thiab, nws cem kuv hais tias poj niam xav hloov siab ces zoo li koj tiag. Tau luag tej niam mus xaiv xaiv cuag no ua no xaiv ib yam dab tsi los zoo li koj tiag. Tuaj txog ces fav siab ces poj niam zoo li koj tiag, cov poj niam fav siab na. Ces kuv quaj quaj rau nws tias thaub, vim li cas koj yuav nyob ib lub ntuj deb tag npaum no es kuv nyob ib lub ntuj deb tag npaum no wb tsis sib to taub li. Ces nws txawm cem kuv tias tsis quaj kom koj lub qhov muag dig mas, nyob nruab hlis es quaj dab tsi na. Ces kuv chim rau nws thiab ces kuv tsis hais lus li ces kuv txawm kav liam ces rov qab pw ces kuv tsis tau luag ces kuv tsis tsaug zog li ntawd. Ces cas yuav kaj ntug kuv looj hlias ces cas kuv hnov kiag ib tug neeg los tsuam kuv, tsuam kuv sab tav mas mob tsis mob li na. Kuv nti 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 kuv tshwm tsim dheev na. Kuv hais qhia nws, nws hais tias kuv lam dag xwb. Thaum no wb lub neej los mus cov nyom txog qhov puag ta tias kuv dag. Kuv thiaj tas tseeb kuv nrog koj nyob koj yog kuv ib tug neeg dag npaum no, koj yuav kuv dab tsi lawm? Ces kuv tau tus me nyuam ntawd ces nws tsis pub kuv mus kawm ntawv tiag, nws tias mus kawm ntawv los yuav fav siab tsis mus ces muaj ib hnub ces peb lub tsev tshiab kiag ntag na. Peb lub tsev tshiab kiag ces nws txawm hais rau kuv hais tias koj nyob nruab hlis koj uas lawv pub kuv los nyob ob lub as thiv es kuv mam los ua mov koj noj. Ces nws tsis pub kuv mus kawm ntawv, nws yeej tias puv hli los tsis pub mus los kom zov me nyuam twj ywm xwb no. Ces kuv tias ab, es kuv xav kawm koj kuj pauv los ua hauj lwm no ua lig zog es koj zov mas los ces tsis kam, ces tsis kawm, kawm los yuav fav siab xwb tsis kawm, ces tsis pub kuv mus los ces nws cav los tu kuv tau ob lub as thiv na. Muaj ib tag kis nws hais rau kuv mas nws hais no, nws hais tias ua cas nws pheej hnov leej twg khob khob sab qhov rooj ntawd, ces nws yuav muab cov pas tua ob tug ntoo rau kom ua nws leej twg tuaj tsoo qhov rooj los tsis mus li na, tsis poob li. Ces nws cav mus ntsia tau ob tug ntoo cas nws khob ua cas poob ib daim zuj zus ntag lauj. khob ua cas poob kiag ib rab riam los los ntshav ntshav tshiab tshiab lawm. Ces nws txawm xav zoj hais tias ua cas zoo li no ces nws mam nqa rab riam los rau kuv hais tias ua cas nws mus tua ob tug ntoo rau lub qhov rooj sab hauv no ua cas zoo li ntawd no. Kuv tias koj tua rau qhov twg lawm? Kuv tua kiag thaiv lub qhov rooj tiag, tsis pub neeg qhib lub ntawd li ntag ho, qhib ob lub tom no xwb ho. Ces kuv txawm rau nws tias es koj pom rab riam poob qhov twg los? Rab riam no ces poob ntawm ua xyov av tav theev cia li poob los nrov nreeb rau av ces saib ntshav tshiab tshiab xwb koj niam. Ces nws tsis tau luag ces txij kiag hnub ntawd ces nws pib mob na. Nws pib si, nws noj tsis tau mov, nws noj tsis tau mov, noj tsis tau, noj tsis tau na ces thaum nws noj tsis tau mov ces nws lub zog txiv neej pib tag na, ces nws pheej hais rau kuv hais tias ua cas nws tsis muaj zog li, nws cia li kom nrog tsis tau kuv pw lawm. Ces wb twb mus hais rau nws tus muam ces twb nrhiav nrhiav tshuaj los tsis pab, ces thiaj li mus ua ib thaj neeb ces lawv mus txog ces lawv mus nrog tus hauv sib tham ces tus hauv tsis kam no, tus hauv tsis kam, dab vaj dab tsev tso lus tag, pluam ncauj pluam lus tag lawm. Vim nkawd txoj kev cog lus lub noob neej nkawd yeej cog tau zoo nkaus yam lub noob txiv. Nws tuaj kaus lawm yog ntov ces tuag ces tuag ob leeg xwb. Ces tus niam neeb yeej tham tu siab nrho rau kuv hais tias muaj lus zoo yeej meem sib hlub. Kuv tsis tau ua ib thaj neeb txawv tag npaum li no, kuv ua neeb hnyav tiag tiag lawm. Ces kuj muab tsum li ntawd ces nws mob mob ces wb txawm mus rau tim hoo maum ces wb pw tim hoo maum ces ua cas wb pw kiag tsaug zog xwb ces pheej nrov vij voog vij voog vij voog vij voog no ces kuv txawm muab kuv tus me nyuam xa mus rau kuv tus niam ntxawm nkawd. Ces nws pheej hais lus dab plos ces nws hais ib co lus kuv tsis paub li ces thaum ntej kuv hais nws tsis ntseeg na. Ces thaum no ces twb poob los rau xyoo 2007 los. Ces no uas kuv thiaj muab nws lub xov tooj los thaij thaum nws hais lus no. Ces nws pom nws daim movie ces nws mam ntseeg hais tias, o, cas nws tau hais ib co lus txawv txawv tiag. Nws mam to taub tias nws tau hais ib co lus es tsis muaj leej twg to taub li na. Ces kuv txawm tsis tau luag ces wb pw hmo ntawd dua ces no qhov kuv tu siab nrho rau nws na. Kuv tu siab nrho hais tias ua txij nkawm nyob luag muaj ib tug mus lawm yus yeej tsis yog luag tus. Qhov kuv tu siab nrho hmo ntawd wb pw na, ces kuv txawm npau suav hais tias cas nws tus niam los. Kuv twb ib sim neej kuv tsis tau pom nws tus niam. Nws tus niam los ces nws tus niam txawm sawv ntawm lub qhov rooj cev tes rau nws ces nws txawm nqa ib lub hnab ces kuv hais rau nws tias, koj txiv, koj mus dab tsi os? Ces nws txawm muab nws sab tes los co npais npais rau kuv hais tias, nws tuav kuv lub npe hluas nkauj hais tias, Zuag, koj nyob twj ywm os. Es zaum no es kuv tus niam los tos kuv lawm es kuv yuav mus. Es no koj nyob es koj mus nrog uas niam thiab txiv nkawd nyob. Es koj nyob tsis tau nrog kuv cov me nyuam ces koj mus nrog niam thiab txiv nkawd nyob. Ces kuv txawm rau nws tias, es koj tus me nyuam ne, me me ne? Nws txawm tias, koj coj mus, koj coj mus es zaum no es kuv yuav mus es kuv tus no poj niam los lawm es kuv mus na Zuag. Koj nyob es koj uas coj kuv tus me nyuam mus no ces koj nco ntsoov, koj txhob muab nws pauv xeem na. Ces kuv txawm hais rau nws, quaj kiag rau nws hais tias, yawg, es koj twb los coj kuv deb deb es kuv ua cas rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob na? Kuv twb tsis muaj nyiaj ne es kuv ua cas mus nrog kuv niam kuv txiv nyob? Ces koj nyob koj mas. Ces kuv tus txiv muab kiag lub hnab tso kiag ntawm kuv tus txiv lub xub pwg ces kuv tus txiv tig loo ntsia kuv ces kuv ntsia ntsoov kuv tus txiv ob lub kua muag poob nthav. Ces kuv quaj nrov ces kuv tsim dheev, kuv tsim dheev ces nws hais rau kuv tias, ua cas koj qw nrov luaj? Ces kuv sawv tsees los txog ntawm pem txaj nws lub txaj pw tim hoo maum ces kuv tias, koj txiv, koj hais ib lo lus rau kuv, puas yog koj yeej yuav ncaim kuv mus tiag? Ces nws txawm tias, ruam los ua cas na? Hais dab tsi koj? Koj txiv, kuv npau suav pom koj tus niam los coj koj es koj nrog nws mus. Koj nqa ib lub hnab ntawm tes, koj hais tias kom kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob. Koj twb tsis tuav kuv lub npe twg, koj tuav nraim kuv lub npe hluas nkauj hais tias kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob xwb. Ces kuv quaj, ces nws txawm cia li hais kiag no rau kuv na, es yog ho muaj tiag no los txhob mus lawm mog. Txhob mus lawm, mus los txom txom nyem, es koj tu kuv tus me nyuam, es no txhob mus lawm, koj twb tuaj nrog kuv nyob tau npaum no xyoo, es kav liam mog, tos kuv tsis muab me nyuam rau koj coob coob los cawm wb lub neej muaj muaj teeb meem. Es kuv xav tias tsam muaj kev nyuaj siab kuv cov hlob twb txom txom nyem, ces cia muaj ib tug tuav koj tes xwb no es kuv thiaj muaj ib tug me nyuam rau koj xwb es koj tsis muaj kuv los koj kuj nyob koj mas los. Ces kuv quaj, ces tag kis ntawd ces kuv txawm los no hu kuv tus phauj muam ces nws tuaj tos kuv los ua tshais ces wb nkag kiag hauv tsheb ces kuv quaj rau kuv tus muam na, kuv quaj quaj rau kuv tus muam, ces kuv tus muam, nyab, koj npau suav pom qhav npaum koj na. Ces kuv quaj ces kuv tus muam txawm tias yog li no ces no ua no tso, tham dab laug nkaus tso peb ua ib thaj neeb, pais tos dab laug tias mus los tso peb tos ua ib thaj neeb. Ces kuv tus txiv cia tsis pub ua ne, kuv tus txiv cia tias tsis ua los tej neeb ntawd ua npaum no rooj twb tsis zoo dab tsi, tsis ua lawm na, mus kho tsis tau ces tsum xwb. Ces kuv tus txiv cia li tsis kam peb ua ces kuv tus txiv cia mob nthav nthav ces hnub kuv tus txiv yuav mus kiag na, ces kuv tus txiv cia li hais tias kuv tus txiv tsis pom peb li lawm, kuv tus txiv qhov muag plooj tag ces no kuv tus txiv cia li ua rau kuv, kuv tus txiv dig muag na tsis pom peb ces kuv quaj ces kuv tias koj puas pom kuv, nws tias nws tsis pom li lawm, nws tsis pom ib tug leej twg li lawm. Ces nws cia li tsis kam noj mov kiag qhov ntawd ces tau tsib hnub tom qab ces kuv tus txiv txoj sia tu nrho. Thaum kuv tus txiv txoj sia yuav tu kuv quaj rau nws hais tias kom nws hais rau kuv seb kuv yuav ua cas, kuv rov qab mus Nplog los kuv nyob ces nws yeej hais tsis tau rau kuv ces nws tsuas hais ib lo lus dim pa xyuas tias twb hais tag ne no xwb na. Nws txoj sia tu nrho, kuv nce kiag mus rau saum lub txaj, kuv mus pw tshooj kiag nws hais tias es nyob rau hauv lub neej no es zoo li no xwb es kuv yuav nyob li cas? Es yog vim li cas nws twb paub tias nws muaj ib txoj kev cog lus, nws coj kuv tuaj deb kuv niam kuv txiv tag npaum no es kuv yuav cas txom nyem? Tsheb los nws tsis pub kuv tsav, ntawv los nws tsis pub kuv kawm es kuv yuav cas? Ces kuv quaj ces peb thiaj los npaj nws lub ntees na. Peb thiaj los npaj nws lub ntees ces thaum peb npaj tau nws lub ntees ces txom txom nyem thiab ces ua ib lub ntees, nws muaj ib tug license policy ua nws tus tub npe ces peb thiaj muab cov nyiaj ntawd los ua nws txiv lub ntees ces nws txiv tuag tag tau ib lub xyoos ces kuv thiaj los mus yuav kuv tus txiv tam sim no na. Kuv los yuav kuv tus txiv no, nws kuj tseem yog ib tug no yawg nrauj tab sis tsis tau muaj ib tug me nyuam li, nws kuj tseem yog ib tug neeg uas tsis tau muaj ib tug me nyuam ces kuv coj kuv tus los. Kuv kuj los nrog nws ua neej, kuv kuj tsis muaj dab tsi kev nyuaj siab thiab tab sis kuv xav muab qhia rau nej hais tias tiam neej no peb muaj ib lub neej dhau, peb tsis yog sib nrauj sib tso, peb yog ib tug ncaim ib tug. Peb lub neej kev tu siab nws txawv tshaj lwm tus txoj. Lub ntuj tshav ntuj nag, koj xav tias ntev ntev lawm koj txhob nco koj txhob nroo los koj yeej tseem kho siab qub qees. Nyob nyob koj tseem xav tias ntev tag npaum no lawm kuv ua npau suav pom koj, es cia kuv nqa ib qho mov tuaj rau koj los koj nim tsis zoo nqa mus, tsam me ntsis siab tus tau tus tau teeb meem rau koj, koj lub neej txhob quav niab. Es niam hu mus rau tej me nyuam tias kuv npau suav pom koj txiv nyab, es ib pliag khoom no ces xa ib qho mov koj txiv. Es niam los ua ib lub neej tas li no, niam tuaj rau rooj teb no twb txawj tsav tsheb los tab sis ua ib lub neej tu siab kawg nkaus li na mog. Es kuv lub neej kuv tuaj yuav ib tug txiv yawg ntsuag ces kuv tuaj ntsib cov teeb meem uas ntshai poob plig no ces kuv ntshai tshaj plaws li os. Kawg thaum kuv los ua ib tug poj ntsuam ib tug yawg no ntsuag ces kuv yeej tsis kam tham li. Kuv ntshai tshaj plaws li, tus yawg nrauj ntawd txawm laus hluas thiab phem mus cas yuav tus yawg nrauj. Nws tsis muaj tus dab yuav los hem koj ua hnub ua hmo mog. Es ntawm kuv lub neej ces kuv muab xaus li no xwb. Es txawm hais tias kuv tsev neeg sab tod hnov los nej zam lub txim rau kuv mog. Nej yeej paub wb cov teeb meem ntau ntau hais tias wb cov teeb meem yog teeb meem dab tsi xwb. Kuv tuaj nrog nej nyob peb yeej sib hlub sib haum. Es txawm kuv ho nrog tsis tau nej nyob mus txuas ntxiv los kuv muab nej tus neeg zaj neej neeg los tham los nej txhob xav li cas mog. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg nej tseem koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua.